Pelea a bai sumamente bon, anto ora m'a sinti mi mes hopi great di gana, pasobra m'a traha hopi duro p'e, anto ora mi sa esaki ta one in a lifetime, one opportunity mi ta tin pa mi hasi e logro aki, anto ora e recompensa tabata grandi pasobra ora m'a bin bek Aruba m'a ora ricibi manera hopi contento. Mi mindset tabata bon, mi a train hopi duro, ke men nos a train hopi, preparacion tabata grandi, anto ora cu esey cu e mesun manera cu m'a prepara m'a bay cu mi mente cla. Anto dosemente kiko nan a pone mi dilanti i mi focus tabata djis pa bin ke faha cas, anto obra esei mi kere hasi, anto obra esei mi a bai i logr'é. Mi a bin ku un par di amistad, mi tin varios bia, segun mi ta sinku bia mi a bishita Brazil, mi a haña un contact di Brazil, ya varios bia a kaba ku mi a bishita nan, mi a laga nan sa ku mi ta bringando pa un titulo mundial, nan manda mi un di nan top fighters pa yuda mi, su nomber ta Mastodonte, miho komo Alexandre, el a bin yuda mi, e ta. Dos tweede dan den Brazilian Jiu Jitsu, e ta un kickboxing specialist. Nos a traha un plan y strategia hunto cu mi coach di box Ruth Kok por lo menos pa dos runda largo pa mi implementa riba Shamir Garcia. Anto obra nos tabata e guy ta ta hopi bon riba su game, anto obra nos ta hunto cu loke nos a pone den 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 otro a yuda mi sali victorioso e dia anochi ey. Bon, pabien na Meliard un biaha mas. E Aruba Bank ta informa cu falta solamente 161 dia pa e apertura di Weganan Olimpico.